Qaja, Ilulissat qanoq pilersaaruteqarpa? Juulip 12-ianni Aasianni unammersuarissuugut. Taanna pingaarnertut massakkut pilersaarutigaarput, kisianni aamma aaqqissuillattaavugut ulluinnarni. Qanoq taassuma. Paartortitsiniarpugut aamma. Sungiusartitsinerup saniatigut paartortitsiniarpugut juunip 14-ianni. Oqaattunut. Ilaasortamut peqataarusutut peqataatillugit. Tassa ukiut tamarluinnaasa Qajaq Ilulissat nuna tamakkerlugu unammersuartitsinermi peqataasarpoq. Ukiumut, ukiut kaajallallugu sungiusartarnerit qanoq ingerlattarpisigit? Tassa minihallimi sungiusarneq ingerlasarpoq. Ukioq manna ingerlanerpoq qanoq taava oqaatigisariaqarpoq peqataasukitsuararsuusarpoq. Taava kisianni kingornatigut hallip qanoq taasarnerpaat multihalliani crossfittertarfik, romaskiinarput majuullugu kingusinaalaaraluarluta aallartipparput, taanna iluatsilluarpasippoq peqataaffiginera allattaarlunilu. Kikkut ilaasortaraasigit? Tassa meeqqaninngaanniit aamma sisamat pingasunik ukiulinninngaanniit qummut 70 tikingajallugit ukiulinni aamma ilaasortaarpugut unammisartuut. Qanoq 60 qeqqani ukiullit taamanna. So, toqqaanersaa tamatuma missaani ukioqarpoq. Tassa Qajaq Ilulissat ingerlanneqarnerani ilaatigut aamma ulluinnarni sungiusarnerit aasariartornerani pisarput. Qanormita ingerlariaaseqarpisi? Tassa ukioq manna sikuunermut, qaanngoqarnermullu kingusinaartorujuuvugut ukioq manna, aatsaat qanittukkunni aallartilluarpugut, kingusippoq, taava eqqaasariaqarpoq. Kisianni taamaakkaluartoq massakkut qajartorlutik sungiusallattaapput, uagut peqatigiiffimminngaanniit aaqqissortakkagut sapaatip akunnerani marloriarluta. Taava taassuma saniatigut namminneq ilaasortat isumaqatigiiaattarput qajartoqatigerusuleraangamik, qajartuartarlutillu. Uagut sapaatip sungiusaasussaalerineq aamma atoratsigu, taavalu meeqqat arlallit sungiusarniartillugit, sissuertariaqarami qajartorneq, ulorianaattuunnginnami, ulorianartuugami, ulorianartunissinnaasarami, arlaannik pisoqarsinnaariataartarami. Taamaammat uagut peqatigiiffimminngaanniit uatsinnut artorsinneersaarluta inissiinikuuvugut, sapaatip akunnerani marloriarluta sungiusartitsisarluta. Arfininngornikkut imminut ikiorsinnaaneq qaannami kingusooraluaraanni taavalu ikiuisinnaaneq sungiusaassutigisarparput taava marlunngornikkut qajartorneq, qajartuarneq, sungiusartissutigisarlutigu. Qullissat ikinngutaat kingumut aasiit Qullissani katerisimaarnialerput. Qanoq pilersaaruteqarpisi? Assigiinngitsuupput pilersaarutigisagut, tassa ulloq siulleq taanna pisarneq malillugu ullaakkut ammaanersioriarluta, ullaakkorsioqatigeriarluta ataatsinnaalaagiaqatigissaagut. Ilaatigut suliagut ukuupput qaaqqunikuusagut utoqqaat Qullissarmiut, oqaluttuarsinnaasut assigiinngitsunik suliaqarnitsinnut ilaatikkusutagut, aamma ataqqinaamik ilaasortat. Taavalu aamma qaaqqusatta ilagivaat Qullissarmiut piginnaaneqarluartut nipilersornikkut, Pele Møller Bandikkut, taakku aamma Vaikat Orkester Arpalaartuni appisimaartarput. Taava Qullikkut taakku marlulissat Isa Møller aamma Peter Møller, Qullermik sanasoq Peter Møller taavalu Isa Møller. Taakku bandit tikissapput aamma appisimaariartorlutik. Qilanaarnaqaat. So, taava aamma soqutiginnillutik nalunaarnikuupput Juunakkut Maalialu Nathan Kreutzmann ilagalugu erinarsoqatigalugu. Taava aamma qangali Qullissat ikinngutaata anguniarnikuusaa tassami utoqqaat ilaat ikiliartoramik Qullissarmiut taavalu pingaartillutigu Qullissat ikinngutaaninngaanniit oqaluttuassartaa Qullissat. Tammaannartikkusunnagu, suliniutiginikuuarput filmiliornissaq piviusut tunngavigalugit. Taassuma imarissavaa assigiinngitsorpassuit ilaatigut filmiaqqanik ilaqartassapput qanganisanik. Taavalu aamma aasaq manna pisut Qullissat eqqaani filmiliornerit aamma ingerlassapput. Taavalu aamma Qullissani inoqarallarmat suliniutaasarsimasut assigiinngitsut nunatsinni tamakkerlugu sunniuteqartarsimasut soorlu GIS-ikkut, taavalu aamma spejdereqartarnermut tunngasut, arsaattartoqarneq, nipilersortartut, siullerpaarpaajallutik nunatsinni LP-liornikut arsaattartut unammersuarmata, siullerpaamik aallakaatinneqarpoq aamma. Eqqaamanngilara kikkummut unammivaat. Suaraarpassuit assigiinngitsut tigulaariffigisaqattaarlugit Qullissat oqaluttuassartaa, taavalu aamma takutinniarsaralugu, Qullissani kulturi assigiinngitsorpassuunikuugami ataatsimoortut aammalu iluatsilluartumik ingerlanikut. Skotsit, norskit, svenskit, qallunaat kalaallit nunaqarnikuugamik taakani. Taavalu nunatsinni siuarsimanersaasut ilaginikuullugu Qullissat. Tassa taakkuninnga tunngaveqassaaq pingaarnertut filmiliassaq. Soorunami aamma allanik ilaartorneqarsinnaavoq kisianni paasinarsiumaarpoq, qilanaartuutigissavaat inuit. Qanormita taava sivisutigisumik katerisimaarneq ingerlanneqassava? Tassa naatsorsuutigaarput pingaarnertut sapaatip akunnera taanna ingerlanneqassasoq. Siornatigut eqqarsaatigaluaratsigu ullut 14 taamannaannaavik malunnartitsineq ingerlanniarlugu kisianni aamma suliniuteqartut amerlavallaannginnamik taavalu aamma ilai suliffeqarlutik taamaammat tassa aalajangiunnikuuarput sapaatip akunnera pingaarnertut malunnartitsineq ingerlassasoq. Soorunami sivisunerusumik Qullissaniikkusuttut, taakku aamma periarfissaqakutsoorput namminneq arlaatigut programmip saniatigut aliikkusersuinissamut malunnartitsinissamut suliaqarnissaminnut. Tassa massakkut soorlu oqareernertut, utoqqalisut uku kingulliit eqqarsaatigalugit Qullissarmiut simasut, Qullissarmiut ikiliartorput. Una katerisimaartarneq aaqqissuussisarneq ukiut tamaasa tassa pisartunngornikuuvoq. Taanna qanoq ilissinnut pingaaruteqartigiva? Tassa aasarsioqatigiittarneq aallartinnikuuvoq 1987-imi. Tassanngaanniillu tassa aasat tamaasa taakani aaqqissuussisoqartarpoq. Siornatigut kattuffeqarnikuuvoq illoqarfinni assigiinngitsuni peqatigiiffeqarnikuugami. Kisianni tassa massakkorpiaavik Ilulissani Qullissat ikinngutaat kisimi ingerlavoq. Iluatsillugu oqaatigissavara, ukioq manna Ilulissani Qullissat ikinngutaat ukiut 30-nngortorsiorami. Taanna ilanngullugu ukiut 45 matunerata qaangiunnerani ilanngullugu malunnartinneqassaaq. Uani pisussat saniatigut suut ingerlanneqassappat? Ukioq manna aamma qujanartumik, aamma Qullissarmiut pingaartittaramikku ilaatigullu aamma misigissutit qaffakaasarlutik assut ilaatigut peqquteqarlutik aamma soorunami qullissaniileraangamik qaffakaatitsisinnaasarput. Taamaammat filmiliortussat Isak Kleist Qullissani meeraanikuuvoq aamma Qullissat ilisarisimalluarpaat. Taavalu nukaa Jens Christian Kleist aamma Qullissani peroriartornikoq Palasi Danmarkimi tikittussaavoq. Akuerisaalluta tassa naalagiartitsineq aamma ingerlassaaq. Taamatuttaarlu massakkut suliaq ingerlapparput suleqateqarluta psykoterapeuti Henriette Berthelsen, taakani workshoppertitsinissaa inuttut ingerlariaqqinnissamut, sakkussanik, ilaatigut aamma inoqarami ullumikkut suli kinguariinnut ingerlasumik misigissutimikkut eqqugaanikorujussuit nuutitaareernikoq kingorna. Taanna aasersioqatigiittarnermi ilaatigut malunnartarpoq pisariaqartinneqartoq. Taavalu aamma soorunami siulittaasut aamma qangali angorusuttuaannarmagu taanna kiisami ukioq manna neriuuteqarluta piviusunngortilerparput. Taava aamma assigiinngitsorpaalussuupput tassa programmi ulikkaaqqavoq susussanik, arpattagiartitsinerit, grillernerit, nerersuaqatigiinnerit, arsaanneq, sissami ikumaartitsilluni snobrød, kaffitiikaagit, nipilersuataarluni, taakku nipilersortussagut erininartorujussuupput. Qanoq issaaq angutitaat tunuani piseriarlugit ammartaasut avani piseriarlugit. Maajip juunillu qaammataani ilinniakkaminnik naammassinnillutik allagartartaartartut kingumut ikiisassaanngillat. Takornarianik angallassisartunngorniat Qaqortumi Campus Kujallermi qaammatini tallimani ilinniartinneqareerlutik allagartartaartinneqartut ilagaat. Ilinniagaq 2012-imi aallartippoq. Taamanimiilli ilinniartut 72 allagartartaartinneqarsimapput. Hjertelig velkommen, kære dimittender og familie og pårørende. Ukioq manna takornarianik angallassisartunngorniat januaarip qaammataani 32-ullutik aallartipput. Ilinniagarli sakkortuummat taakkunannga qulit takornarianik angallassisartunngorlutik maajip qaammataa naalersoq allagartartaartinneqarput. I never meant to cause you any sorrow. I never meant to cause you any pain. I only want to see you laughing. I only wanna see you laughing in the purple rain, purple rain, purple rain. Purple rain, purple rain. Purple rain. Steve Sandgrenimik ateqarpunga, tassa naammassivugut. Immaqa aperisinnaavassi sooruna Arctic Kartinngorniarpisi. Tassa ilikkagaqarusussimagatta piumassuseqarlutalu taamani toqqaasimavugut immikkut ilisimasat assigiinngitsut oqaluttuarisaanermut, kulturimut, pinngortitamut, eqqumiitsuliornermullu assigiinngitsut ilinniarsimavagut. Taava aamma tassa siullermik qujaffigisariaqarpagut annertunerusumik eqqaarusunneruakka Ria, taavalu Niviatsiaq, ullorpassuit ilaginikuuagut pikani ineeqqami napparsimavikumi matoqqaasattorujummik ilaanni silaannaluttaraluaqisut nuannisartarluta. Taava aamma atuaqatigiit ilikkavissimavugut, ukiup affaannaagaluartoq nalinginnaasuminngaanniit atuarnermi sivikinnerugaluartoq. Aamma tassa ullorpassuit ataatsimoortarsimavugut. Aamma atuarneq una sivikitsunnguugami taamaammat atuagassarpassuit piffissami sivikitsuaqqami atuartarsimavugut paasiniarlugillu quppernerpaarpassuit ullormut atuagassarisarsimavagut. Taamaalillutalu aamma ilikkagaqarpassuaqarluta uani atuarnermut sivikikkaluami immersorneqartarsimavugut itisoorujummik. Oqaluttuarisaanitsinnut inuiattut nammineq qanoq oqaluttuassaqarnerluta ilikkarnerusimavarput. Aamma tassuunartaatigut kulturitsinni qanoq pisuujutiginerluta paasinarsisimavoq kalaallit peqarnerujussuusugut ilisimasatsinniit. Tassa aamma saqqummiisarneq, kulturi, oqaluttuarisaaneq, aamma assersuutigisinnaavarput førstehjælpimi aamma kursusersimavugut, ulluinnarni iluaqutaasinnaasut inuttut aamma pisarsimavagut atuagarsornerinnaanngitsoq kisiannili ulluinnarni iluaqutaasinnaasut. Tassa eqqaalaarusuppakka ilinniartitorisimasagut, Ria oqaluttuarisaanermi ilinniartitorisimavarput, Niviatsiaq guideteknikkimi. Aallaqqaammut 5 minutsiluunniit atuaqatigiilluta ingerlaaleratta tassuuna taama sivisoorpasitsigisoq. Massakkut misigitsikkatta 75 minut soorlu sivikippallaarporluunniit. Taava aamma Torbenip eqqaarusuppara kulturforståelsimi kulturit qanoq allat pissuseqarneri ilinniartissimavai. Aaju. Pinngortitami uumasullu pillugit aamma ilinniartissimavaatigut. Iliunnoora Nuummi nuunnikuuvoq. Eqqumiitsuliornermi oqaluttuassartaanik ilinniartissimavaatigut sivikikkaluamik kisianni aamma pissarsiaqarnaqisumik. Susanne retorikkimi aamma taanna sivikikkaluamik kisianni ilikkagaqartilluta. Taavalu aamma eqqaasariaqarpoq Vilhelm VHF-imi kursusertippaatigut allagartartaarlutalu. Aammalu Anita taanna Inuiliminngaanneersoq aamma tikissimavoq. Tassa atuaqatigut sinnerlugu oqalugiarniarama eqqarsarsimavoq qujasariaqartugut periarfissaqartitaagatta taamannak ilinniarnissamut sakkortugaluamik kisianni qujanartumik naammasseqattugut. Tikissimavugullu assigiinngitsorpassuit illoqarfiit, tassa Qaqortumiilluta, Qaqortumi ekspertiaranngorluta maaniippugut. Illut qanganisaaneri, sumut atorneqarsimaneri assigiinngitsullu ilinniarsimavagut, aamma Narsamiissimavugut, Qaqortukuluumi, Igalikumi, Nuummi, Aasianni, aamma Ilulissani apuutilaarpugut, Ilulissani 4 timer taakaniittussagaluarpat 1 timeinnartoorpugut sikorpallaarmat. Taava aamma qujaffigerusuppakka misigitsinnitsinni sensoriusimasut Pitsi aamma Etta. Tassa atuaqatigut sinnerlugit qujarusuppunga tamaani takkussinnaagassi naammassinitsinnut. Qujanaq. Taanna nuannaarutigalugu qummut aqqorusuppara siullermik. Louise. Karen Olsen. Kari Noasen. Maria Heilmann. Steve Sandgren. Naggataavalu Willy Phipps. Taava uku allagartartaaqataasut aallareernikut Dagmar Mørch, Marianne Petersen, Suuluaraq Motzfeldt, Julia Josefsen. Taakku ima suliffeqareerlutik ilai angerlamut aallareeramik. Aamma pilluaqquarput.